Vamos a ver un gol que nos llegó también ya hace varios días. Esto había quedado colgado entre tanto material y tanta información. Gol de Bruno, de Grillo de Tres Esquinas. También Alexander Fontes, que no es muy ducho con la cámara, y él lo reconoce, pero quedó ahí entonces uno de los goles de Grillos. Va a ir el remate cruzado, la pelota va a entrar contra el vertical allá. Uno de los goles de Grillos de Tres Esquinas, marcando frente a Laureles. Vamos